Ӕрмӕстдӕр архайджан, маразджан модӕмӕ тыххӕй ма Ирыстоны тыххӕй. Абон дӕр ӕмбырдтытӕ ауагътам, йӕ куысыдыстӕм, бирӕ ӕмбырдтытӕ. Зыл мӕхӕдӕг сӕ тынг хъыгагӕн абоны бон может авторах наужын ӕмбырдтытӕ, фӕлӕ мӕ укъугвӕн постоянно мӕ озилын байдон, хатгӕ дӕр мӕм бирӕтӕ кӕнынц, сӕ проблематыл дӕр сын зилын. Мӕ бон куыд вӕййы, афтӕ аскъуыддзаг кӕнын. Фӕлӕ адӕмӕн ӕз ӕрмӕстдӕр загътон иу ныхас, иу обещание, мӕн афтӕ мын уыди ӕрмӕстдӕр адӕмы раз. Мӕ цы алы ӕмбырды дӕр афтӕ загътон, алы хатт дӕр ӕз уыджынӕн адӕмы фарсмӕ мӕ парламенты адӕмы фарсмӕ чи уа, мӕ адӕмы бартӕ хъахъхъӕнынмӕ рӕвдз чи уа, уыдон фарсмӕ уыджынӕн ӕз дӕр алы хатт дӕр. Адӕймаг цард йӕхи куы ссары, уӕд йӕ хъуыддаг хуыздӕр ацӕуы, йӕ цардвӕндаг дӕр уӕрӕхдӕр вӕййы. Уымӕй дӕр куы сдорзаг куы вӕййы, уӕд. Уӕ хорз нысанах телекӕсджытӕ нӕ абоны лӕвӕрды уазӕг у ӕвзонг хӕдӕфсарм лӕппу, депутат Гаглойты Алан. Абон нӕй мӕ районы знакъӕн Ирыстон хонит хӕмӕ ӕнӕз ӕстӕм зылды депутаттӕн абон, фӕлӕ бирӕ иннӕ зылдтытӕй дӕр мӕ мулксӕй дӕр вӕйын бойдо бахатынчӕй дӕр тыххӕй мӕ лӕгӕн йӕ бон сдӕриттӕг вӕййы адӕймагӕн дӕр мӕ бон саткас кӕнын вӕй, кӕд тоже хъуыддаг лӕг нӕ саразын байдӕддӕр, кӕйонг мӕ бон вӕййонгыл азилын байдӕн. Алан райгуырд ӕмӕ схъомыл горӕт Цхинвалы интеллигентон бинонты хсӕн. Йӕ ныййарджытӕ уыдысты уазӕгуарзон ӕмӕ ӕгъдауылхӕст адӕм. Сӕ зӕрдӕйы хъарм алкӕуыл дӕр ӕххӕссыд. Архайдтой, цӕмӕй сӕ ӕртӕ хъӕбулы мад сӕ цухы ййӕфтаиккой ӕмӕ сӕ сабибонтӕ ӕрвыстаиккой хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ ӕнӕмастӕй. Мӕ фыд дӕр ам райгуырди, мӕ мад дӕр ам райгуырди, сӕ дыууӕ дӕр. Мӕ мад кусы институты, уже 20 азӕй фылдӕр. Мӕ фыд дӕр афтӕ архайы Дорэкспострой, кусы уже 10 азӕй фылдӕр. Ис мын дыууӕ хо мын ис, хистӕр мӕ кӕстӕр. Уыдон дӕр ам райгуырдыстӕм, схъомыл стӕм сӕрӕнч. Нӕ сомбон иу дӕр нӕ уарзон Ирыстоны, нӕ Хуссар Ирыстоны. Бацамыдтой нын, хорз шу, ӕвзӕр шу, ӕгъдау сӕ мидӕг ис. Хъомыл нӕ кодтой, куыд сӕ бон уыди, афтӕ амыдтой нын. Сӕрдысконд афтӕ у, мӕ мад сывӕллонимӕ фылдӕр рӕстӕг ӕрвиты, фылдӕр рӕстӕг ын дих кӕны. Йӕ бон куыд уыди, йӕ бон цы уыди, алцыдӕр ын арӕзта. Омонгӕ дӕр нын кодта, сызонд. Ӕниу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн ын галиу кодта мӕгӕрад, иунӕг гыццыл хорзӕй дӕр сзырдта. Тыхӕн сывӕллон дӕр, мӕхицӕн дӕр иу сывӕллӕттӕм йӕ ӕмбарын ерын уже куыд у. Кӕд иу гыццылӕй мӕсты кодтон, сӕмӕ мӕ журыс нӕ хъуаджы, уӕддӕр ӕй уже ӕмбарын сты, ӕмӕ нӕ хъуаджы никуы не сдзырдтой, алы хатт дӕр хъуыдис, цӕмӕй йӕ бамбара сывӕллон, цӕмӕй фыццаджы дӕр арӕзтой, уый цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕй адӕймӕгтӕ рацӕуой. Ӕз тынг стыр бузныг дӕн алы хатт дӕр мӕ ныййарджытӕй. Мӕ бон сын ссу алы хатт дӕр сын сӕрды сӕ фарсмӕ уыджынӕн. Мӕнӕн абоны бон ӕппӕт цӕрӕг дӕр у, цӕмӕй тынг бирӕ сты мӕ фарсмӕ уый нӕнизӕй. Зӕрдӕргъӕвд лӕппу рӕзтис хорз сыхбӕсты хсӕн, цума ма уыд ӕнӕзивӕг. Сыхы сӕ мыд фӕзминаг хистӕртӕ ӕмӕ сын кӕстӕртӕ дӕр ӕмбӕлон аргъ кодтой. Куывд уыдаид ӕви чындзӕхсӕв, сӕхи-иу никуы баууон кодтой. Кӕстӕр фӕлтӕры хъомыл кодтой ирон национ традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттыл. Уыимӕ иумӕ ма ӕвзыгъд уыдысты ахуырмӕ, спортмӕ ӕмӕ аивадмӕ. Хъомыл кодтон Къобловы уынгыл, Къобылты Сергейы уынгыл. Тынг джах сыхбӕстӕйы, тынг адджын сӕрдыстӕм, сӕрӕмабон дӕр, сыхӕгтимӕ дӕр. Уый бинонты хуызӕн сӕрдыстӕм. Абон хъыгагӕн сӕрд цъус ӕндӕр хуызон у мӕ нал сӕрын чофтадджын, даже хиуӕттӕ дӕр ну сӕрд ӕркодта афтӕ, фӕлӕ абон дӕр адджын сӕрӕм. Тыхст рӕстӕджы кӕрӕдзи фарсмӕ балӕм байдӕм, шинж хъуыддагы алы хатт дӕр кӕрӕдзи фарсмӕ стӕм, иумӕ шин кӕнӕм алцыдӕр. Мӕ сӕфтӕ хорз джах сыхы бӕстӕйы сӕрын, хъомыл кӕнын, тынг райгонд сӕ дӕн алкӕмӕй дӕр, алкӕй дӕр сӕ тынг уважать кӕнын. Алан райдиан ахуыр кодта нырма скъолайы Рудниты, уый фӕстӕ та Цхинвалы фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы. Цӕвиттойнаг уыдис куыд йӕ ахуыры, афтӕ йӕ уагахастӕй ӕмӕ ӕгъдауӕй дӕр. Сӕ уарзон ахуыргӕнджытӕ сын уыдысты тынг ӕввахс адӕймӕгтӕ, сӕ дыккаг ныййарджыты хуызӕн. Алан сӕ йе мкъласонтимӕ сты ӕгӕрон бузныг, уал азы дӕргъы сын сӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй кӕй амыдтой ӕмӕ сӕ царды раст фӕндагыл кӕй бафтыдтой, уый тыххӕй. Уыдон фӕрцы сын байгом уӕрӕх фӕндаг сӕ дарддӕры царды. Скъолайы азты Алан архайдта хорз ахуыр кӕныныл ӕмӕ ацы хъуыддаг йӕ къухты ӕфтгӕ дӕр кодта. 6 азмӕ куы сӕххӕст и, Уӕд мӕ фыццаг бакодтой, уыдис ахӕм скъола «Эрудит» Зубрицкийы рӕстӕджы ӕмӕ уым ахуыр кодтон «Эрудиты» скъолайы ӕртӕ кълас фӕдӕн уыцы «Эрудиты» скъолайы. Стӕй куыддӕр афтӕ ӕрцыди мӕ ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъоламӕ мӕ ракодтой. Мӕ уым ахуыр кодтон, уым ма сыхӕй дӕр бирӕ чидӕртӕ ахуыр кодтам ӕхсӕзӕм скъолайы ӕмӕ уырдӕм ацыдтӕн. Уым дӕр фӕахуыр кодтон, уым дӕр тынг джах кълас мын уыдис, джах ахуыргӕнджытӕ мын уыди, фӕлӕ стӕй рӕстӕг афтӕ куыддӕр хауди мӕ Пятый скъоламӕ тӕккӕ сур уыдис, сӕргӕ дӕр кӕнын Кобылты Сергей уынгыл. Къӕсӕрӕй дуармӕ нӕм уыдис мӕ ӕстӕм къласы куы фӕахуыр кодтон ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы, стӕй ӕстӕм къласӕй фӕстӕмӕ та фӕдӕн каст фӕнджӕм астӕуккаг скъола. Уый дӕр нымайын тынг тынг дзӕбӕх скъолайыл, тынг бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ лӕг базыдта, ӕгъдӕуттӕ дӕр дзы базыдтон, ахуырдзинад дӕр мын сӕ бон куыд уыди ахуыргӕнджытӕн, уыди сӕ дӕр зын рӕстӕг, мӕгуыр рӕстӕг, суг дӕр-иу алчидӕр дыгай, ӕртыгай сугтӕ-иу схастам, сӕмӕ-иу кълас дӕр хъарм кӕнӕм. Фӕлӕ уыдис алыхатт дӕр ӕй зӕмбайдан тынг адджын рӕстӕг уыди, тынг адӕм кӕрӕдзийӕн аргъ кодтой, адӕм кӕрӕдзи уарзтой. Скъолайы рӕстӕджы адӕймаг бӕллын, сывӕллон бӕллын байдал, сӕмӕй тагъддӕр ма куы фӕуин скъола, тагъддӕр ма фӕрӕзтӕй куы фӕуай уже касты, уӕд бирӕ нӕ иу азы дӕ хъӕуы, сӕмӕй йӕ бамбарай, дӕ нӕ хъуыди фӕуын скъола тынг мӕнӕ беззаботный рӕстӕг кӕй фӕхонынц, уыцы рӕстӕг уыди мӕ тынг мысын байдал лӕгсты йӕ йе мкъласонты дӕр, йӕ ахуыргӕнджыты дӕр, алкӕй дӕр. Эй мӕнӕн мӕ директор уыцы рӕстӕджы уыди Аза Александровна, уый дӕр тынг мӕнӕ сымон ӕмбӕлыди, афтӕ сӕрди не алкӕимӕ дӕр, нӕ ахуыргӕнджытимӕ дӕр тынг сӕрдыстӕм. Ӕниу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныхас дӕр нӕ мӕсты дӕр ицӕс кодтам, хыл дӕр нӕм фӕкодтой, уроктӕй дӕр нӕ расырдтой, цыдӕртӕ, куыддӕртӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕмбаргӕдзинад уыди алыхатт дӕр мӕ кӕрӕдзи бамбӕрстам. Абон дӕр мӕ къласӕгтимӕ тынг адджын сӕрын, тынг мӕнӕ фадат нын куыддӕр фӕвӕй, афтӕ ӕрӕмбырд вӕййӕм байдайӕм, рымысын байдайӕм не взонг бонтӕ, фӕхудын байдайӕм, фӕцин кӕнӕм кӕрӕдзийыл. Куыддӕр нын фадӕттӕ фӕвӕййӕм байдайӕм алыхатт дӕр, иу фадатӕй дӕр не садгас кодтам, алыхатт дӕр дзы спайда кӕнын байдайӕм. Эрен ахуырӕй дарддӕр мӕхӕдӕг скъолайы махӕн ахӕм скъола нӕ уыдис ӕмӕ йын физкультурӕмӕ урок нын куы нӕ уыди, фӕлӕ мӕхӕдӕг сыдтӕн йын хъӕбысӕй хӕссынмӕ дӕр фӕсыдтӕн бирӕ азты, боксмӕ дӕр сыдтӕн, иу-дыууӕ азы та боксмӕ фӕсыдтӕн ӕвӕццӕгӕн афтӕ. Ин архайдтон, тренировкӕ дӕр-иу кодтам, конечно, молодойӕ мӕнӕ иу ӕрӕмбырд стӕм сыхы лӕппутӕ, нӕ цур уыди площадка, массивы площадка, детский площадка, ӕмӕ алы райсом дӕр иу авдӕрдӕгыл уым ӕрӕмбырд стӕм, узӕры-иу алыгъдыстӕм, стӕй уым футболӕй фӕхъаздыстӕм, ӕмӕ-иу аздыстӕм, стӕй нӕ уроктӕм скъоламӕ. Джах рӕстӕджытӕ уыди тынг, жил массивы дӕр, лӕг ӕмыты схъомыл иуыл дӕр, мӕнӕ уыцы куы йӕ сарӕзтой, уӕддӕр иу постоянно дыууӕрдӕм кодтам узӕройы былыл. Лӕг йе взонгы бонтӕ уым ӕрвыста, уым хъомыл кодтон. Хистӕр кълӕсты йӕ сомбоныл хъуыды кӕнгӕйӕ, ӕвзонг лӕппуйӕн йӕ сӕры бирӕ алыгъуызон фӕндтӕ уыдис, фӕлӕ адӕймагӕн алыхатт йӕ фӕндтӕ йӕхи фӕндиаг нӕ рауайынц. Уӕлдӕр ахуырад райста Хуссар Ирыстоны университеты юридикон факультеты. Ахуырмӕ ӕвзыгъд уарзта чингуытӕ кӕсын ӕмӕ бонӕй-бонмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ уӕрӕхӕй-уӕрӕхдӕр кодтой. Ӕвӕццӕгӕн амондӕн дӕр йӕхи нысаниуӕг вӕййы сӕрды мидӕгмӕ. Фӕлӕ мӕ ацыдтӕн нӕй поступать кодтон, фӕлӕ мын нӕ рауади. Стӕй ма нӕхи институтмӕ, университетмӕ поступать кодтон, юридикон факультетмӕ. Кастӕй фӕдӕн, стыр курс нын уыдис, бирӕ уыдыстӕм. Именно институты дӕр уыдыстӕм тынг адджын. Уым дӕр абоны бон дӕр ӕрӕмбырд вӕййӕм байдайӕм, мӕнӕрдӕбонӕй куыд бахахх кодтон скъолайы рӕстӕджытӕй. Кӕрӕдзи уарзтам, кӕрӕдзийӕн аргъ кодтам, кӕрӕдзи фарсмӕ ӕдыстӕм, чидӕр иу куыд нӕ зыдта, куыд нӕ ӕмбӕрста, уӕддӕр-иу иннӕ бацамыдта. Уым дӕр уыди афтӕ мӕнӕ нӕ ахуыргӕнджытимӕ уыди джахы хаст. Взонг бонтӕн и сӕхи цыдӕр ахӕм, куыд ӕй зӕгъын, тъонкъустӕ сын вӕййын байдайы, мӕ уыдон ӕвӕццӕгӕн куы нӕ расӕуой, уӕд стӕй уже стырӕй цъус ӕндӕрхуызон, уже интерестӕ дӕр стӕртӕ нал кӕнын байдайы, уже ӕндӕр интерестӕ фӕзынын байдайы, ӕндӕр архайд, ӕндӕр хъуыддӕгтӕ ӕмӕ Институт рӕстӕг дӕр ди тынг махӕн мафтар хауди просто мама именно 6 аз, 7 аз мама хӕстдӕр ссыди, 7 азы нӕ институт дӕр басыгъди. Уыдис йӕхи фыдӕбӕттӕ, стӕй уыдис сменӕгай ахуыр кодтам. Бузныг Хуыцауӕн, дӕр усы бонты тыххӕй, усы ахӕм адӕмы хсӕнмӕ кӕй бахаудтӕн, ахӕм хорз адӕмимӕ кӕй фӕахуыр кодтон. Сӕ сӕрӕнбон дӕр бирӕ. Уӕлдӕр ахуырад райсыны фӕстӕ ӕвзонг лӕппу араст Уӕрӕсемӕ. Фӕндыд ӕй царды йӕхи фӕндаг ссарын. Куыстуарзаг лӕппу фӕллад цӕуы дуне зыдта ӕмӕ цин кодта, йӕ къухты цы ӕнтыстытӕ ӕфтыд, уыдоныл. Фӕлӕ кӕмфӕнды ма цӕра адӕймаг, уӕддӕр ын райгуырӕн къуымӕй адджындӕр никуы вӕййы. Алан йӕ зӕрдӕ хсайдта йӕ ныййарджытӕм дӕр. Ӕрыздӕхт фӕстӕмӕ ӕмӕ куыста бирӕ рӕтты. Фӕстӕдӕр ӕй равзӕрстой депутатӕй, ӕмӕ йын уый та фадат радта йӕ уарзон адӕмӕн ноджы тынгдӕр лӕггад кӕнынӕн. Институт каст куы фӕдӕн, уӕд уыдис ахӕм мын практикӕ, уыдис ма бирӕ адӕм сыдысты, инйом куыст нӕ уыди, куыддӕр нӕ уыди, ма сыдысты, чи Уырысмӕ сыди, чи кӕдӕм сыди, ма уыдис мӕнӕн дӕр ахӕм период, ма ӕз дӕр гыццыл ахаудтӕн Уырысырдӕм, дӕр акуыстытӕ кодтон, фӕлӕ лагерой гран бӕстӕфтӕ бирӕ уарзы, ма рыздӕхтӕн фӕстӕмӕ. Ин ӕндӕр куы нӕ уыди фадӕттӕ, лӕг куы баззадаид, уӕд ӕз уын куы уыдаид, фӕлӕ даже ам куы нӕ уыдтӕн, уӕд мын сомы фылдӕр мын иртӕмӕ спормӕ нӕ уыдтӕн, ам по-любому хъуамӕ ӕрсыдаин кӕддӕри хатт, мӕ ныййарджытӕ рабӕрӕг кӕнын, ме мбӕлтты дӕр, мӕ Ирыстон дӕр. Ма стӕй ӕрсыдтӕн, мӕ ам райдыдтон кусын, водоканалы дӕр куыстон, стӕй Минсельхозы дӕр акуыстон. Стӕй фӕстӕ бастӕн прокуратурӕйы следователӕй куыстон. Ма Иры ном сӕрдыстам, хайад истам алы хъуыддаг дӕр Ирыстоны ме мбӕлттимӕ, мӕнӕ мӕ окружениимӕ чидӕриддӕр ме алыварс уыди, кӕрӕдзи фарсмӕ адыстам уыдонимӕ ма. Стӕй куыддӕр нӕ хъуыды афтӕ ӕрсыди, мӕнӕ Чъибойы иуылдӕр сты политизированный адӕм. Фӕнды дӕ, ма дӕ фӕнда, дӕр хайад хъуамӕ исай. Может, ӕвӕццӕгӕн, хъыгагӕн, гӕрцъус стӕм, алы хабары дӕр адӕймаг банкъарын байда. Ма стӕй лӕппутимӕ ахӕм хъуыдымӕ ӕрсыдыстӕм, мӕнӕ парламентский ӕвзӕрстытӕ ӕрсӕйхӕццӕ кодтой. Ма аныхӕстӕ кодтам итум, ӕри нӕхтӕ дӕр хайад райсӕм, ӕддӕрам сӕрӕм, нӕ Ирыстон, уымӕджы цӕмӕй нӕхӕй дӕр хайад райсӕм йӕ арӕзтады, йӕ сомбоны. Ма ӕрсыдыстӕм ахӕм хъуыдымӕ, ахӕм решениемӕ, ма мӕныл лӕудысты, ды дам, дӕ фарсмӕ дам бола, ам дӕр ма дам, ды ашу ӕвзӕрстытӕм. Мимейнадар сӕрбӕрзонд уымӕй сты, ӕз адӕмы борцӕртӕ никуы ахызтӕн. Нӕ раст решение фарсмӕ никуы балӕудтӕн, хотя иуылдӕр ам сӕрӕм мӕ уынӕм, кшытӕнӕм сыди 3 азы мидӕг. Адӕймаг уыди мӕнӕ комкоммӕ Азербайджан тохы быдыры. Ма ӕз куыд мӕнӕ ирон чъибаг лӕппуфтӕ просто мӕнӕ кастӕн, ма хъуыды кодтон зӕн. Афтӕтӕ гӕнӕн дӕр ис. Ну, тынг диси мӕм касти. Уыдис мын ахӕм периодтӕ, ма мӕйгӕйтты мӕн афтӕ мӕ бон иу сабыр кӕнын мӕхи нӕ уыд, уый тыххӕй мӕ бирӕ нӕрастдзинӕдтӕ ссыдис. Ӕн уыдон тыххӕй та мӕн афтӕ дыууӕ ныхас мӕ бон уыдзӕн, Хуыцау сын ус амонд радтӕд мӕ усы тых, цӕмӕй алы хатт дӕр раст решенитӕ ӕмӕ нӕ раст решенитӕ макуы ма дӕр поддерживать кӕной, макуы дӕр сӕ проталгивать кӕной. Ӕз афтӕ конкретно никӕй кой нӕ кӕнджынӕн, иуылдӕр ам сӕрӕм чи саразы Ирыстонӕн хорзӕй, вообще йӕ куыст архайды, чи куыд архайы, ма сархайы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕн ӕрдӕбон куыд бахахх кодтон Ирыстон, Хуссар Ирыстон афтӕ къаннӕг, мӕ алчидӕр алкӕй дӕр зоны, алчидӕр алкӕй хъуыддӕгтӕ дӕр зоны, алкӕй поступоктӕ дӕр зоны. Кӕд сӕ даже нӕ зонын байдайынц, уӕддӕр сӕ тынг цыбыр рӕстӕг ма иуылдӕр базонын байдайынц. Депутат уӕвын ӕрмӕст кадджын куысты бынат нӕу, уый ма у бӕрнон бынат дӕр, кӕцы дӕ хӕсджын кӕны адӕмы раз, сӕ бартыл дзурын, сӕ цардуавӕртӕ сын фӕрогдӕр кӕнын. Алан йӕхимӕ ӕнкъары уыцы тых. Куы сыдтӕн, уӕд мын бирӕ плӕнттӕ уыди, фӕлӕ джысты парламент, ну, фыццаг 2 мӕй кусын куы байдыдтам, уже нӕ мандаттӕ нын куы радтой, фыццаг 2-3 мӕй уыдис тынг дзӕбӕх, мӕн афтӕ Aura кайфахон шушаура илда каражил шинкуттуй каражи майна хоскуттуй стеже бойдетто манафта ин борая орстуй кудуди тавже мабун точно зана мамофта гашта боре орстуй вообще на дигжинод бойдетто мана охастуне цак фаноттуй ядай бойдетто накоста дигжинод сте ифаста нуже охастуне наттете фаста мохиу протеста дар куттом са ну санахостари ценжертом что офтанай ганан дарма ифаста нуджер шеди штер дар трагикон хабар мана ито ҷобитинол комортуйнодай ма хеват бентун дихтастам парламента мана ҷохам охам офтай бошади хабар май одемоги урдам бошанда нофандади ман офта из вообще дар хызун представлять куттун парламента кыстерим даже юцнаем сессията дар зохтун заседанете зағын иул дар хуюрестун орхаям мазағын иу юрдам шамажур инна иннардам зан кут хуздар офте қамам кут чокканам кабинетун депутат манам мабу махис хунун навитхама хсавай бунай ну ин кысты дар кнавайн фара раги вай венкте венкте ума цирен мазилд дар рози бози кан мана гурат дар лаг районтан дар охизм бойда ну офтекси самат кабинета тенцус растагар витен кабинета менеджин штар проекта квен бойда цадун охор канам бойдон фарсин ца бойдон фара удуна тенцус растагар витен филдар венг мана ведомство рози бози эй мана на округ уже шолдарос детский площадка тарозам ну хигоган немона чин мана нефси товаринч хшофаш кадровой куодаман тен бира проблемота и в основном эрен маукруга проблемота офта згцда жужан эрен эн бирата тхсинч са придомовой территория найж надарцамос фолдин чиц фрк хасинч ну сцени журм бойдан что 21 век ума эй мана бюджет ко принимать канам бойдам дар мана хос ёфта уи хурш дар таҷ бираваем бойда фалафи чож дар ма қуд магаска одам шал тхсинч ҳайқа орозун эн одам циф ма реге кут қомашару виос охснам шидинай дар ресай ма ма мофтакашту нахибунда ру шаман нақомо иснам зовуттанам ис хор нахи хору битумона қабул хан иснам организацията уи хшодарҷи қавна хостдарж най фара из ше бюджет принимать канам бойда нун нужно шхшот сорн иш исцаганан сорн куцогурай ва ма одам шоргцы фараг дар кан эй мана банан ма округа бира проблема ис одест вообще орс ну костсам най вообще дар бентун дар манофта одест проблема ҷиз офтазағун шту бира сорсту мабун офтазағун нав офтазағун шту ниш сорстун офтар назар ҷиран манан ма тернежина ду мана ш кыстор хоин умр мастар шамай модам каражи орзуй модам каражи анорх кануй ма филдарай филдар канам шамай наирестун одам қигоган обуна демография тингваззововарис уиз донетанам разш дар инфраструктуронам цуской разы фала одаман са шаскамтыл мидбил худ куннао қигоганнам обунохам тхтаф азынди мана соцсеттагай хунни чобун раста жаума же надар фсарми надар же ну вообще мана шорды ценносташ дар иттагысты адунан ну сафилдар хойгатчиган фесафтуй сегазен сын сор хойдем борон ма лишь бы власть ма бохой ма шфанда хызун фандогайдар ма ви ирунодемога фандог никоди Кыст хорзу фала адеймаджы царды сӕйраг бынат ахсынц бинонтӕ. Ӕрыгон чызг ӕмӕ лӕппу самондагуры кары куы бацӕуынц, фагурынц хуызӕй дӕр ӕмӕ уагахастӕй дӕр зӕрдӕйы домӕнтӕн дзуапп чи фӕдӕтты, ахӕмы. Алан ӕмӕ йе мкъай сӕ цард баиу кодтой хӕрзӕвзонгӕй. Амондджын кӕстӕртӕ сӕ фидӕны бӕллицтӕм тырнынц ӕмзондӕй. Хуыцау сын нырма цы дыууӕ хъӕбулы балӕвар кодта, уыдон сын ноджы сӕ цард фенгомдӕр кодтой. Бинонтӕ ркодтон ӕвзонгӕй, афтӕ амондӕтджыгӕн афтӕ димӕ ӕвзонгӕй ӕркодтон бинонтӕ ссӕдз шыдим ма 20 жидер ркодтон уз Абоны бонӕн и дыууӕ фырты хъомыл кӕнӕм. Иу скъоламӕ сӕ, иннӕ сабидонмӕ сӕ, ӕмӕ лӕг архайы, цӕмӕй уыдон дӕр хъомылад райсой дзӕбӕх, ӕмбӕлон ӕгъдау сӕм уа, хистӕр-кӕстӕр зоной, сылгоймаг, нӕлгоймаг зоной. Ну, ӕвӕццӕгӕн сӕм арӕх фӕхыл кӕнын байдайон, зонд сын арӕх амонын байдайон. Эн афтӕ зайжастух савай бунӕй куысты хабӕртты вӕййы. Фӕлӕ эн бирӕ хатт мӕнӕ къуыригай мӕ даже мӕ бинонтӕм нӕ фенын байдайон. Райсом рахизын, изӕры рӕгмӕ босӕн байдайон. Ну, даже мӕн афтӕ мастисы дӕр архайай бирӕ хатт лӕг ӕнус рӕстӕг нӕдӕр вӕййын байдайон. Фӕскуыст или куыстытӕ орзӕм алы хатт дӕр лӕппутимӕ бамбырд вӕййӕм, куы бинонтимӕ осӕн байдайӕм, ӕрдзы хъӕбысмӕ осӕн байдайӕм. Алы районмӕ дӕр куы хизы, алкӕцы районӕн дӕр йӕхи афтӕ алчидӕр йӕхи рдыгонау рӕсугъд, хорз. Хӕхтӕм осӕн орзӕм, кӕсаг ахсын дӕр орзӕм, азилын байдайӕм, дыгай бонтӕ дӕр баззайын байдайӕм. Аланӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры царды ӕмӕ куысты.